Kouma zot kone, platform Pa Tous Nou Pansion 60 an inn regroup plizier organizasion, plizier ONG, e nou pe reynir pou enn manifestasion pasifik ki pou ena lie samdi le 21 apartir 11 er. Nou pou fer li a Rose Hill dan Arab Town, nou pou fer enn lamars, nou pou al ziska Plaza. Mo ena mo kamarad Bruno, li pou donn zot boukou detay pou ki rezon nou pe fer sa Rose Hill e non a Port Louis. Li pas zot kamarad Bruno. Bonzour tou bann kamarad lapres. Bonzour mo bann konpatriot. Bonzour bann madam. Bonzour bann mer de fami, bann mer selibater, bann zanfan e bann zenes. Nou'nn deside pou fer sa lamars la avek nou bann kamarad di kolektif pou enn rezon bien sinp, parski nou drwa pe bafwe. Nou'nn desid pou fer li a Rose Hill, parski li inportan ki nou koumans desantraliz nou bann manifestasion. Kouma bann gouvernman inn dir zot, boukou bann biro, boukou tou bann zafer administratif pou vinn lor Ebene, ki vedir li pou dan larezion de Rose Hill, e nou, nou koumans desantraliz osi nou bann manifestasion, parski li inportan ki nou osi pros avek tou dimoun. Sa konba la, li'nn koumanse le 5 apre lanons di bidze. Zot pou rapel, le 5, le Premie Minis inn vinn prezant so bidze, me avek enn gran sirpriz, mo kapav dir enn kout pwanyar dan ledo bann Morisien pou li ramenn laz de la pansion a 65 an. Mo pou al pli lwin dan seki mo pe dir. Le plan di Premie Minis e de Paul de Bérenger, se ki pou ramenn pansion a 70 an dan lezane a venir. Kifer mo pe dir zot sa? Al lor sit Minister de la Sante e de Wellness ki pe rekrit bann personel, maximum age au 26 juin, li bizin a 70 an. Donk, larezon e bien sinp. Nou konba, li pe koumans lor la, e zot pe anons sa bann sitiasion la. Ki vedir prepar ou pou 65 an, pou amenn ou a 70 an. Si nou pa reveye, zame nou pou reveye. Si nou pa fer tann nou lavwa, bliye ki ou pou gagn pansion a 60 an, ou pou bizin travay ziska 70 an. Parski se enn plan konkokte ansam avek bann kapitalis di sekter prive. Apre ki tole ki'nn souleve par le bidze, le gouvernman inn vinn buy time e osi li pe vinn apez lasitiasion e manage lopinion piblik kan li vinn anonse le 16 ki pou ena de komite ki pou sieze. Li inportan ki ou konpran ki a okenn moman sa komite la, le de komite inn koz pou ramenn pansion a 60 an. Bann komite la pe koz ki pe bizin fer enn azisteman sosial, ki vedir ena ladiskriminasion, ena osi le kote arselman. Wi, mo dir arselman, parski kan ou pou bizin al zistifie ou maladi pou ou gagn pansion, nou ena le kote imiliasion, e nou tou kone kouma sa pase, ki presion ki ena. Li enn arselman moral, li enn arselman mantal, ki zot fini koumanse landime eleksion, kan zot finn vinn avek ou, avek le state of economy. Sa arselman konstan ki finn fer, ena pou bi prepar ou pou vinn anons pansion a 65 an. Zot inn dir ou ser sintir, lekonomi pa bon, zot inn bras enn tablo nwar. Me kan nou regard osi, kisannla ki a lorizinn sa tablo nwar finansie la? Nou pran 20 an de sela, nou vini, nou pou trouv ke se le gouvernman travayis ki ti diminie corporate tax, ki ti amenn bann, olie met kapital dan pos bann ti dimoun, kontign tir kas dan pos ti dimoun, met dan valiz e dan kofor bann kapitalis. Azordi, sak Morisien, li inportan ki ou konsian ki seki le Premie Minis inn vinn dir. Li pe insinie ki sa bann madam ki finn okip zot zanfan, ki finn okip zot mari, pa'nn kontribie a lekonomi, parski li dir, wi, ena boukou dimoun pa'nn kontribie. Me seki le Premie Minis pa rann li kont, sa zanfan ki so paran donn li kas pou al aste enn gato laboutik. De so zenn az, kan li pe depans sa kas la pou aste enn gato, ena tax lor la. Ki vedir li pe koumans pey tax. Sa madam ki'nn get so mari, inn get so zanfan, inn sakrifie li la. Li al fer so bann provizion, li pey tax. Ki vedir, seki le gouvernman pe dir, le Premie Minis pe dir, li totalman fo. Le Premie Minis pe vinn zwe ar mo, le Premie Minis pe vinn fer enn kondisionnman mantal avek ou. E sa, ou pou trouve ena bann dimoun ki'nn bien prepar sa deryer. Zot spesialite, se preparasion mantal pou fer bann dimoun aval bann koulev, aval bann boa. Me inn ariv ler pou ki Morisien dir non. Enn de prinsipal rezon ki fer nou pe fer nou manifestasion dan Rose Hill, li inportan ki sak Morisien vinn kominike, vinn dir sa gouvernman la par zot prezans ki nou pa dakor. Par zot prezans a Rose Hill ki zot pe fer domine ar Morisien. Par zot prezans a Rose Hill ki zot pe vinn afekte nou drwa aki. Enn drwa aki, se enn drwa mem rekoni par Lenasion Zini. Azordi, zot vinn zwe avek tou nou bann drwa. Sa gouvernman la, li'nn vinn trair ou konfians. Li'nn zwe avek ou santiman avan eleksion. Parski sa bidze la, zot ti kone ki zot pou prepare e zot pa'nn finn dir ou sa. Inn gagn de eleksion inn pase. Nou gagn enn eleksion zeneral, apre nou gagn bann eleksion minisipal. Me a okenn moman, zot vinn koz pansion a 65 an avek ou. Kifer? Zot vinn prepare, zot ti anvi gagn tou pouvwar absoli, zeneral e o nivo minisipal, pou kapav dominn ou finansierman e inpoz tou seki zot bizin lor ou. Azordi, bann Morisien, bann konpatriot, bann zanfan, bann madam, bann mer de fami, bann dimoun vilnerab ki pe depann sa pansion la. Nou konba, se zot konba. Nou konba, se ki pou retablir sa pansion a 60 an la. E nou, nou pe dir ou, li inportan ki ou vinn an fami a Rose Hill le 21 zin, apartir de 10 er nou pou laba pou akey zot. Li inportan ki ou vinn dir sa gouvernman la, non, nou pa dakor ar dominer ki zot pe fer. Li inportan ki ou vinn dir sa gouvernman la, se pa seki ou ti promet nou, ou ti pe fer tou lekontrer de seki ou ti promet. E li inportan ki ou anvway enn signal sa gouvernman la, parski lopozision se nou zordi. Se ou, se nou ansam. Si nou pa debout ansam, nou pa al defann seki nou ena pou defann, personn pa pou fer li, parski sa gouvernman la ena lepouvwar absoli. Mo fer enn apel ankor a tou Morisien, pe inport kot zot ete, li inportan ki nou zwenn le 21 a Rose Hill, apartir de 10 er. Dernie zafer ki mo pou dir ou, al reflesi, konbien personn ki azordi dan lepouvwar inn koz rediksion zot pansion? Ki vedir zot pou kontigne tir dan ou pos pou met dan zot pos, mem bann dimoun ki ou'nn vote. Azordi, li inportan osi ki nou fer enn mea culpa. Nou fer nou mea culpa parski kifer nou pa'nn vot seki ti bizin vote. Nou pa'nn met enn lopozision konfortab pou kapav vinn defann nou. Akoz sa ki nou, zordi, nou bizin pran nou responsabilite e nou desann dan Rose Hill, nou vinn montre ki ena enn lopozision. E sa lopozision la, se ou ek nou ansam. Mersi boukou. Vwala, kamarad, mo remersie Bruno pou mesaz ki li'nn pase. Bizin fer resortir ki sa zour la, se platform Pa Tous Nou Pansion 60 an ki ti pe negosie pou fer enn sel manifestasion a Rose Hill e non a Port Louis. Me de zour apre, nou aprann ki bann sindika e enn parti politik ki pe organiz a Champ de Mars. Donk, nou la, la platform sitwayen, kouma zot trouve, ena boukou organizasion avek nou. Ena boukou bann platform ki'nn zwenn avek nou. E nou selman enn platform sitwayin e nou pa pe fer zwe okenn parti politik. Dan se fe, mo pou pas zot enn kamarad ki reprezant bann artizan e li pou rakont zot enn tigit kouma sa bidze la pe afekte zot. Mo prezant zot kamarad Henri. Alor, bonzour bann kamarad lapres. Mo prezant momem ankor enn fwa, François Henri, mo reprezant Regroupman Artizan Morisien. Mo vis-prezidan lasosiasion la depi enn moman. Nou existe. Dayer, mo ti anvi koumans, mo dir, enn ti bref istorik ki nou'nn fer pandan lokipasion de lansien rezim, mem lane dernier, sak konsiltasion bidzeter, nou avoy nou bann reket par rapor a bann artizan ki nou pe bizin. Enn bann reket ki nou'nn demande, se sirtou bann fasilite o nivo outiyaz, detaxe sa bann zafer la, me osi bann sistem dasirans, et cetera. Mo pou vinn lor lasirans enn ti moman, me bann zafer ki nou'nn demande, se bann duty lor bann veikil de fonksion, kouma bann goods vehicle. E sak lane nou fer bann demann koumsa, e sak lane nou retourn lor bann plato radio. La, bann presedan lane, sete Stéphane Morimoutou ki ti pe an sarz de la kominikasion, le porte-parole du regroupement. E se li ki'nn fer bann emision, sirtou boukou plato, nou'nn fer de tou le radio prive, e malerezman, piblik, zame pa ena lie. Mersi MBC ki la zordi. Sa sanz, se sokan, me sa sanz. E mo vinn direk lor pansion. Nou, kan nou'nn tann sa bidze la, ki pe pous laz pansion a 65 an, nou pe dir ki inanimman, donk tou bann manm de Regroupman Artizan Morisien pe dir, zot pe trouve ki, par rapor a metie ki nou fer, e sirtou laplipar dan lakonstriksion, ki dir konstriksion ve dir masonri, ve dir bann travay lour, ve dir bann travay bien difisil, fizikman, ki pran tou ou lenerzi, mem kan ou sorti enn semenn travay, be, kan ariv samdi, ou nepli kapav fer nanye kot ou. Anplis de sa, ena dimoun dir lindi kordonie. Lindi kordonie, zot kone ki ete sa? Lindi kordonie, ena fwa lindi osi ou leve, ou lekor pa pe reponn. Se pa nou'nn bwar, sa se mit sa. Bwar samdi, dimans, lerla lindi nou pa vinn travay. Se pa sa ditou. Ena fwa ou lekor mem pa dimande pou kapav repran travay. Donk, nou, nou tre konserne par rapor a sa, parski mem dan lalektir yer, sete du Premier ministre, ki pou ena de konsiltasion, e ki mo'nn lir osi, relayan par lapres, nou pe trouve ki la sekter konstriksion pa mansione ditou ladan. Nou pe trouv sertin, zot donn bann lexanp, me sekter de lakonstriksion pa pe mansione ladan. Mo pe koz konstriksion, mo pe koz osi bann lezot dimoun osi, bann lezot Morisien ki dan bann travay dir, nou koz bann anplwaye kom sekirite. Eski apre laz 60 an, zot pou kapav kontign sa travay la? Nou koz bann dimoun dan lasante mem. Bruno pe fek dir zot, zot pe pous laz de la retret a 70 an, se sa zot lespri. Me kan nou get par rapor a sa, se enn mank defektif, ofet. Pe bizin pous sa laz la laba. Me ena osi enn lot reperkision, kan ou pe pous sa laz la laba. Pe pran dimoun 70 an pou vinn swegn bann malad. Pe inport lexperyans ki ena, parski bann la pe fer recall la, seki nou'nn tande. Sa se enn zafer. Mintnan, nou vinn dan tou bann zafer ki konsern le National Pension. Nou koumans par Sollac. Eski zot kone, bann zournalis, ki depi 1978, a 20 repriz, inn fini amann la National Pension Act? La, li pou fer 21em fwa. Le dernie an dat, sete an 2022. Non. Al gete. Mintnan, dan la seksion 3, li dir ou, li ankor la, e se sa ki pe al amande la. Subject to section 10, and such term and condition as may prescribe, a person who has attained the age of 60 shall be qualified to receive a basic retirement pension. Se sa ki pe al amande la. Donk, zot pe al amann lalwa, ankor enn fwa, la 21em fwa, zot pe al amann lalwa. Me selman, kifer mo pe lir sa ar zot, dan sa mem seksion 3 la, zis anba sa, mo panse bann minis ou bann ki'nn fer sa propozision 65 an, zot pa lir enn zafer. Les mo lir li pou zot. Bruno pe dir koumsa, zot pa pe sanz zot saler, mo donn zot enn lot hint ankor. Notwithstanding section 44, a person qualified to receive a basic retirement pension, ena boukou dan parlman sa, hein, pe gagn ena laz elizibilite pou pran pansion. To subsection 1 may request the permanent secretary that his basic retirement pension be paid a charitable institution, charitable foundation or charitable. Kisannla ki pe donn sa bann zanfan mizer la? Sa pe donn sa bann fondasion la? Sa 13 500 ki bann malere gagne la la, zot pe pran sa, zot pe met sa dan zot pos. Ansis, zot kas ki zot gagne dan parlman, e pa bizin dir bann ki port de minister, de portfey minister, zot bizin fer enn ti lanket, al demande eski bann la gagn zis enn saler oubien gagn de saler minister. Se bann kestion ki nou poze. Mintnan, nou, nou pa kapav res trankil lor la, parski nou pe fer le jeu du gouvernement et de l'ancien gouvernement. Savedir, maladi tipoul, kanar ki peye. Korek? Lansien rezim inn fer so bann frask. Zordi, li vinn fer enn statement dan parlman, pe dir ou lakes vid. Bann ansien rezim ki'nn fane, be se la lepep morisien ki pey sa. Sa nou pa dakor ar sa. Nou pa pou dakor zame ar sa. Maintenant, revenons au niveau du travail. Pran ransegnman, fer bann lartik lapres, al get bann asirans medikal, bann asirans ki fer public liability. Al gete kouma bann la inquire lor ou, kan ou al fer enn lasirans medikal, komie sigaret ou fime, komie lalkol ou bwar. Ti pe pa dir ou komie, mo pa bizin dir li la, right? Mo pas lor la. Me sa bann lanket ki bann la pran ou la, li vinn define komie charge pou peye. Komie ou bizin peye enn lasirans medikal par mwa, e sirtou kan ou enn self-employed, ou pe bizin tir kas la dan ou pos. Nou koz public liability, bann anplwayer ki zot pe bizin met zot bann travayer lor enn lasirans dan travay. Eski sa bann dimoun la, aster la la, zot pou rekrit bann dimoun lao 60 an pou travay? Asavwar ki zordi la, aler ki mo pe koz ar ou, deza kan ou ena 50 an, mwa mo ena 51 an, li vinn difisil. Mo telefonn, mo travay, mo self-employed, be biensir, ena fwa mo dan difikilte, mo al rod bann travay, mo trouv bann advert, mo demande pou bann zafer maintenance. Bann dir mwa, non, ou tro vie. Ou ena 51 an, ou tro vie. Be eski sa, nou pou aksepte la zordi, ki ena enn sanzman, ki nou kone nou pou penalize par sa, sirtou dan lindistri de la konstriksion, nou penalize. E koz konstriksion mem, bann lansien rezim inn fer enn zafer ki apel circular migration, lor sekter travay. Boukou, boukou, boukou Morisien al Kanada. Zot kone ki bann Morisien la pe fer? Mem travay ki zot ti fer isi. Swa travay dan lizinn sarkitri, swa mason, menizie. Kifer? Parski pa gagn, pa dir pena travay isi, ena travay. Dan sa zafer sirkilasion migratwar la, zot inn pran bann travayer etranze pou met la. Aster la, eski bann la la, bann travayer etranze la, pe kontribie dan sa pansion nasional la? Oubien tou le dimans zot kot Thomas Cook, zot pe avoy kas kot zot? Se bann kestion ki nou bizin poze. Nou pe fer nou lepep, nou bann zenes kit Moris, ale, al imigre ayer pou al fer mem travay. Pa pe travay dan biro sa. E zordi, nou pe dir ki pena ase zenn, lepep pe vieyi. Me non, lepep pa pe vieyi. Koumsa sa, se pa enn zistwar vinn rakont tou dimoun sa. Nou, nou pe dir ki si ou ena enn travay desan, e sa zot pe fer le jeu de bann gran, gran, gran kapitalis dan Moris, ki pe fasilit, e la ankor dan bidze fek fasilit travayer etranze rant dan Moris. E nou kone osi ki dan le gouvernman, ena sertin, ena bann azans pou fer Morisien kit Moris. Vwala seki mo ti ena pou dir. Vwala pou mwa, pou Regroupman Artizan Morisien ki nou ena pou dir par rapor a la pansion. Mersi. Mo remersi kamarad François-Henri. E François-Henri inn dir enn zafer bien inportan. Laz de la retret ki zot pe pans so de 65 a 70 an. Les mo fer zot konn enn zafer. Zot pe toultan donn referans dan Lerop. 65 an, 70 an, 75 an. Me mo fer zot rapel ki dan Lerop, le climat est tempéré. Alors qu'à Maurice, le climat est tropical. Tropikal, nou to imidite, li depas 65 a 70 % normalman. Imazine ki ou pe travay dan ou lakaz, ou pe fer enn travay dan lakaz, ou koumans transpire. Me sa mem travay, si ou pou fer dan Lerop, ou pa pou santi nanye. Li vinn toutafe avek le to imidite ki nou antoure avek lamer. Alor, enn dimoun ki travay, li pou santi li fatig. Lerla kamarad pe koz lindi kondone, be li normal, parski nou fatige. Kamarad Henry inn koz enn lot zafer, travayer etranze pe vini, pe pran nou kas, pe ale. Eski zot pe met enn tax lor la? Eski zot pe pey kiksoz? Eski zot pe kontribie dan pansion? Nou pa kone. Enn lot kiksoz ki kamarad Henry inn souleve, mo ti kontan partaz sa avek zot, lapey minis, lapey depite. Konbien parmi zot okouran? Ena zournalis la. Eski zot kone zot bann depite, minis ki nou ena dan Moris, zot gagn 15 mwa lapey par an? La ou pe dir mwa mo pe blefe, be ena li. Ariv desam, zot gagn 13em mwa. Ariv fevriye, zot gagn 2 mwa lapey anplis. Kifer donn zot 2 mwa lapey anplis? Zot bizin les zot laport ouver 24 lor 24 pou bann manda, pou zot bann manda. Akoz samem donn zot 2 mwa lapey. Zot gagn 15 mwa lapey par an e zot pa travay mem 6 mwa. Anplis bann pansion, nou, mo dir zot enn zafer. Enn minis ki gagn lao 300 000, kan ena de minister, sak minister anplis, li gagn 100 000 roupi. Plis li gagn allowance 121 000 roupi par mwa. Li fer ou lao 556 000 roupi par mwa. Nou pa kont so 35 000 roupi lesans, nou pa kont so 15 000 roupi SIM card, telefonn, nou pa kont so courtesy clerk, nou pa kont bann lezot fasilite ki li gagne, so bann per diem ki li ale. Anfindkont, li ariv ou a 600 a 675 000. Akoz sa, mo trouve bann dimoun ki enn lipie dan tonm pe ankor pe lager pou res dan sa pouvwar la. Parski ena ni sa larzan ladan. Ni sa pouvwar, se ni sa larzan. E akoz sa, zot pe tous ti dimoun. Zot pe tous ti dimoun so drwa. Aster, mo ena enn kamarad ki lager pou pa tous nou SIM card. E biensir, nou gagn gran viktwar ladan, laplatform Pa Tous Nou SIM Card, nou gagn gran viktwar. Mo, san pli tarde, mo pou pas zot kamarad Linda. Bonjour à tous. Mersi lapres ki vinn kouver sa konferans de pres la zordi. Me bonzour a tou bann internot ki pe swiv nou an live an se moman. Mersi a tou nou bann manm e followers de Pa Tous Nou SIM Card ki finn siport nou direk ou indirekteman. Toudabor, nou remersie laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an ki finn invit nou zordi. E zordi, nou pe fer zot okouran ki nou pe zwenn laplatform Pa Tous Nou Pansion. Nou'nn fek kre enn group, Pa Koup Nou Pansion, e swit a sa, nou'nn anvi zwenn laplatform, kar linion fe lafors. E kom zot kone, nou enn group kolektif, nou group kolektif Pa Tous Nou SIM Card, nou ti pe lager kont le reanrezistreman de SIM card. E lane dernier, gras a Die, nou lavwa finn antann, e le 24 desam, li finn aboli. Sa montre ki lafors sitwayenn, li pli for. Nou ena pouvwar dan nou lame. Nou ti krwar ki sa lane la, nou pou kapav pran enn break avek nouvo gouvernman. Me elas, apre le bidze, nou finn bien desi lor bann mezir bidze e ki pe dir pou koup nou pansion 60 an ziska 65 an, me se kwa sa? Non, nou pa dakor. Se poukwa, pe apre lanons di bidze, nou finn kre lot group kolektif Pa Tous Nou Pansion, Pa Koup Nou Pansion, e nou, a gran etonnman, nou pe gagn boukou manm. Sa montre ki lapopilasion pa dakor ditou lor sa mezir inzis. Pe fer domine lor bann popilasion, lor bann ti dimoun. Nou ti anvi fer resortir ki bizin pa met tou tor lor gouvernman aktiel. Si nou dan sa petrin la, se osi lafot de lansien gouvernman. Li finn mal zer nou lekonomi, dilapid le fon piblik kom metro leze, et cetera. Li finn fer bann depans initil. Mintnan zot pe pas pou nou sover, nou bizin pa tom dan sa piez la aster. Aster, nou pe adres nou o gouvernman aktiel. Zot pe dir lakes vid, bizin ser sintir. Me koumans par ser sintir zot mem toudabor. Lexanp vinn dan o. Parey kouma enn papa, li pe dir so zanfan, karay so, bizin ser sintir mo zanfan. Me papa la, li, li pe fer bann depans initil. Me zanfan la, dapre zot, ki li pou dir? Papa, to pe fer bann depans initil e twa to pe dir nou ser sintir. Me montre twa to pe ser sintir avan. Vwala. Sur ce, mo les zot reflesir lor sa lexanp la. Nou lekip Pa Tous Nou SIM Card e Pa Koup Nou Pansion, e la nou zwenn laplatform Pa Tous Nou Pansion, pou nou pe invit zot pou siport nou dan sa lamars pasifik, samdi le 21 zin, a 11 er, Arab Town, Rose Hill. Vini an gran nonb, pa res deryer zot lekran. Vini, pa per, pa per pou exprim zot lavwa. Zot gagn lokazion pou exprim zot lavwa avan ki li tro tar. Nou bizin konbat pou nou, parski nou bann vie, nou, kan nou, mem bann zenn zenerasion, nou bann zenn zenerasion osi. Vini pa dir akoz, ah, mo bien lwin, mo gagn 60 an, mo pa pou vinn sa lamars la, non. Fight pou zot paran, pou zot bann fami, kamarad, pa pans zis pou zot, pa vinn egois. Fight pou zot tou. Nou anvi trouv sa bann zenn dan sa lamars pasifik la. Montre nou lafors sitwayenn ki pli for. Nou dir, pa koup nou pansion, pa pous laz pansion ziska 65 an, lavi ser e bann ti dimoun pe soufer. Nou dir, pa tous nou pansion, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Mersi pou zot latansion. Mersi, bann kamarad. Avan ki mo pas zot enn kamarad ankor la. Si ti dir lapopilasion ki pou fer laz de la retret, laz de la pansion vinn 65 an, eski lepep ti pou vot sa gouvernman la? Mo pa krwar. Mo pa krwar. Finn kouyonn nou. Me la, mo ena enn bann video ki mo'nn partaze, kot Misie Ramgoolam ti dir li pou donn doub pansion. Si enn dimoun invalid, si enn dimoun vev, kouma li gagn 60 an, kouma li gagn 60 an, li pou donn, pa zis donn pansion iniversel, li pou donn pansion vev e invalid anmemtan. Zot rapel, zot kone sa. Me mo pe res bet kifer bann zournalis pa poz sa kestion la. Hein? Mo pe res bet, ti ena bann bo bo diskour dan bann media, dan bann media prive ki ti pe koze. Poukwa bann zournalis pa poz sa bann depite, minis o pouvwar la, sa bann kestion la? Hein? Bann kamarad, enn depite gagn 157 000 roupi. Zordi, nou ena 121 depite ki pe gagn 90 000 roupi pansion. Nou ena trwa depite ki pe gagn lao 145 000. Nou ena enn prezidan, enn ex-prezidan ki'nn desede, so madam, pe gagn 276 000 roupi pansion toulemwa, sink sekirite, pe gagn tou bann fasilite gard kor. Apre pe vinn dir nou ser sintir, zot pa poz kestion. Kouma enn lady pe gagn 276 000 roupi, ki li'nn fer, ki kontribision li'nn fer pou sa lepep la? 276 000 roupi, kamarad. E nou, zot pe koup nou 13 000, 14 000 roupi pansion. Alor, bann kamarad, li'nn ler pou zot leve, zot osi. Parski li konsern zot, li konsern tout lapopilasion. Mintnan, zot pou vinn dir, kas vid, lakes vid. Mo rapel, dan enn radio prive, Ramgoolam ti dir, wi, nou okouran ki lakes vid, nou okouran ki pou ena skelet dan plakar. Li ti dir sa. Me nou, nou ena, nou kone kouma nou pou fer. Fer 6 mwa, li pe plin latet avek lakes vid. 6 mwa, li pe ale vini la. La, yer dan parlman, Nand Gopee inn gagn 3 miliar, me personn pa pe demande, me ki to pou fer pou rekiper sa 3 miliar la? Ki zot pou fer pou rekiper sa bann larzan kokin la? Ouswa zot pou zis bla, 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 pena pou rekiper nanye? Toultan koumsa, depi 10 an ki Scoffou ankor pe roule, la li pou reye la. Akoz inn amann lalwa, li pou reye. Alor, pa vinn kouyounn lepep. Ena lemwayin, zot la depi 6 mwa, nanye zot pa ankor fer, okenn devlopman, okenn proze, nanye. Zot sipoze la, amenn kas dan lakes, prodwir, pou donn lepep pou prodwir, pou ki lepep la respir bien. Me lepep la pa pe respire, lepep la pe toufe. San pli tarde, mo pas zot kamarad Lindsay, mo pou donn li 2 minit pou li koz enn tigit lor so bann size ki li koz. Bonzour bann kamarad zournalis, bonzour les internautes. Je me présente, Lindsay Marion, et vice-président de Rencontre le Peuple et président de l'association Victimes d'injustice. Bann kamarad zournalis ki la, mo pas zot enn ti mesaz touzour, e ki nou pou ena enn rankont avek l'Attorney General le 25 juin. Touzour, mo fer zot kone. Bon, bann kamarad, zot tou ki la, pe koz lor sa bidze ki gouvernman finn prezante zedi dernie an premie lektir. Bon, bann kamarad, mo pou dir zot koumsa, nou tou ki la, nou tou nou vote. Me ena enn gro problem kelkepar. Kifer, kouma sa gouvernman vot, li gagn 60-0? 60-0, bann kamarad, hein? Bon, mo krwar la pou sa de repriz ki sa gouvernman la inn gagn 60-0. Be nou bizin dir, misie, c'est ma faute, c'est ma très grande faute. C'est ça qu'on doit dire. Bon, se nou aster la ki la, sa platform la, ena bann sindika ki la, ki pe milite pou kontrekare sa bann propozision ki le gouvernman pe mete, sa matematik modern ki pe mete la. Bon, bann kamarad, mo pou dir zot ki, vwala, mo ena trwa kestion, enn pou le Premie Minis, enn pou Reza Uteem, avek enn pou Paul Bérenger. Bann kamarad zournalis, mo'nn fer enn ti devwar, mo'nn telefonn enn kamarad yer a La Réunion. Mo'nn anvi, mo'nn demann li enn ti kou, e souvan defwa kan li vini, li vinn kot mwa. Mo dir li, be, mon ami, mo pa pou kav sit so nom. Mo dir li, be, get enn ti kou delwil doliv, konbien vande a La Réunion. E la, vwala, bann kamarad ki la, mo ena sa devan mwa, zot kapav zet enn ti ley lor la, ki pri delwil doliv pe vande a Moris. La, mo pou donn zot se papie la, la, la li a Moris, la li a Moris, 800 roupi enn boutey delwil, 1 lit. 650 roupi 1 lit delwil. Mo fer lakonparezon set fwa si, misie. L'île de la Réunion. L'île de la Réunion, vwala sela. Li, 399 roupi 1 lit delwil Optima. E isi, enn delwil Vesu, olive oil, li 788 roupi, bann kamarad. Misie Reza Uteem, ou bizin rann mwa enn servis. Ou pas enn tipe dan le sipermarse, enn ti kou, get enn tipe bann pri la. Parski tou dimoun pe soufer. Sa pou ou, mo poz sa la pou ou la. Epi ki ou dir, misie Uteem, on aurait pu augmenter la TVA. Mais si vous auriez pu augmenter la TVA, ben, delwil, kan ou vinn 1200 roupi, li vinn plis ki enn boutey wiski. Me lakestion, se pa la, zot bizin gete kouma zot pou travay, ki matematik zot pou fer, si zot kapav vinn zwenn nou, nou kapav donn zot lide. Tou sa dimoun ki la la, ena lide, ena lespri. Pou koumanse, bann kamarad, vwala, mo pa parl tro long, parski mo ena zis 2 minit devan mwa. Ena enn koze ki dir ou koumsa, ki Angle dir ou koumsa, "Justice must be seen to be done." Ok? La, ou trouv enn seri darestasion ki finn fer kont lansien gouvernman. Mo pa pou tro long ar zot. E pou mwa, personelman, mo ti a kontan ki sa bann arestasion ki pe fer la, eski pou ena swit, eski pou ena punishment, ki pou arive? Eski tou sa bann dimoun ki inn kokin la, zot pou vini, zot pou retourn sa bann larzan la a lakes? Ok, misie? E vwala, bon, enn dernie ti zafer, mo pou dir ankor ki, vwala, e kouma misie Navin Ramgoolam ti met le transpor gratwi alepok, dan lezane 10 an, 15 an de sela, petet 20 an de sela. Ok? Mo panse ki li bizin revwar sa sistem de transpor gratwi. Tou dimoun dan laradio koz sa. Ki zot sur le bus stop, dir bann vie dimoun la, vie kontroler, dir vie feray, ainsi de suite. Me mo panse se limem ki ti introdir le transpor gratwi. Il est grand temps pou li kapav zet enn ley ladsi, pou anpes sa bann gaspiyaz la, sa bann gaspiyaz ki pou ena la, li kapav retourn dan lakes di gouvernman. E touzour, mo pou dir ankor, si zot bizin lide, nou la, nou pou ed zot gratwitman noumem. Mersi boukou. Nou remersi kamarad Lindsay Marion de Association Victimes d'Injustice. Mintnan, nou pou pas zot laparol. Si zot ena kik kestion, zot kapav poz nou. E amwin si kamarad Bruno ena kiksoz pou dir. Non, mo panse nou'nn kouver le gro di size. Le gro di size, se ki pa tous nou pansion e ki, kouma mo dir, nou fer enn apel a tou bann Morisien. Tou bann Morisien, parski nou tou konserne. Ki enn zanfan, ki enn adilt, ki enn adolesan, ki enn housewife, pe inport kot ou trouve, ou tou konserne par sa pansion la. E nou lapel li tre sinp, se nou lopozision azordi e nou bizin zwenn dan Rose Hill le 21. Donk mwa, sa se mo lapel, e osi ki mo kont lor zot pou nou kapav fer seki ena pou nou fer. Parski si le gouvernman nou pa fer li bouze la, donk mwa, si nou ena 4 an edmi pou nou ale. E 4 an edmi martir ki nou pou al pase, e petet li kapav pir ki seki nou viv, kiksoz pir ki nou viv sou lansien rezim. Vwala, bann kamarad, si zot ena kik kestion. Wi, donk la, inn anonse ki pou ena de komite ki pe met an plas pou get, enn pou fer enn espes siblaz, donk means tested, ek enn lot pou get penibilite travay, kouma Misie Henry inn dir taler. Me zot, o nivo de laplatform, ki zot panse lor sa de komite la? Mo poz ou enn kestion, misie le zournalis. Eski li'nn dir li pe met enn poz dan sa seksion, dan sa propozision bidze ki li'nn dir li pe kal li la? Non, non, non. Non. Larzan pe res 65 an. Wi. Li pe donn bann derogasion pou bann sertenn, Me biensir, nou pa le siblaz. Nou pa le siblaz, nou ti dir, pwin alalign, pa tous nou pansion, fini, pena siblaz, pena nanye, kouma pou fer? Apel nou lor enn latab negosiasion, nou koze. Nou ena petet ankor osi enn lot manifestasion ki pe fer, zot pe desid pou fer arondi, me kifer pa regroup le tou, zot tou pe al ver enn mem, se pou mem lobzektif, pa tous pansion a 60 an, zot pe dir ki ena enn parti politik osi ki avek sa lot platform, me kifer pa reyni lafors o sin de enn sel platform? Ok, mo rann ou enn repons la bien sinp. Dan enn premie tan, nou tou ti zwenn ansam. Nou tou ti pe diskite, pe koze. Me kan nou trouve ki ena enn parti politik pe anvi emerze avek bann propozision, la gete, pou donn bis, pou donn briani, pou donn sa. Me laplatform sitwayin pa oule sa. E enn dan zot bann mouvman ki zot dir, lay pake ale. Nou pa dakor ek sa. Ou pe konpran la? Nou pa dakor ek sa zafer lay pake ale, bour li deor, se pa ki zafer. Gouvernman la inn pran, ena 60 zero, ou kapav fer konbien tapaz ou anvi, zot pou fer zot 5 an. Donk, li dan enn fason pou nou, antan ki enn platform sitwayin, nou pa enn platform sindika, nou pa enn platform politik. Alor, dan le platform sitwayin, ki tou sa organizasion ki zot pe trouve la, tousala zot reprezantan ki isi la. Me pena personn parmi nou ki pou met zot organizasion devan. Me bannla ti pe egziste, me paviyon oranz, me paviyon soley, me paviyon X, met zot banderol sindika. Nou pa dakor. Laplatform sitwayin, nou pa le soutenir, kouma dir, ki enn ki pe fer, nou anvi ki tou sitwayin dan lansam, li konserne par sa. Akoz samem, nou fer sa, bannla anvi vinn zwenn nou, pou nou pena problem. Si nou, ler nou fini, nou anvi al zwenn zot, nou osi pena problem. Me nou ti dimann avan, nou ki'nn gagn avan. Kan pa'nn dakor, zot prefer al laba, be nou pa konsern sa. Parski par deryer sa, ena enn lame invizib ki apel Joanna. Ladivizion, li fer pou ki lamas pa regroupe. Alor, zot pe dekouyone, lamas la, li deryer platform sitwayin, e nou pa la pou donn serom enn bann parti ki'nn dilapid nou fon dan lepase. Mersi. E permet mwa, madam, parski ou fek poz enn kestion la, konsernan siblaz opsionel. Be nou, nou pa le ni enn ni lot. Ok? Sa patat so la, nou pa le, nou pa le. Personelman, pas le mesaz o gouvernman, nou pou dir non. Vwala, se tou. Mo zis poz kiksoz la. Get bien seki le gouvernman pe fer. Ankor enn fwa, mo dir, se pou sa li pe tir kas dan pos malere, pe met dan pos kapitalis. Me kifer li pa takse bann personn ki gagn, mo pran lexanp, plis ki 100 000 roupi, petet 3 ou 4% plis ki seki bann normal. Bann, donk, li osi sinp ki sa. Zot pa pou fer li parski zot mem trouv dan sa sitiasion la. Parski zot mem ki trouv dan sa kote, lot kote, kot bizin gagn plis ki 100 000 roupi la. Akoz sa ki mo pe mintenir, ki sa gouvernman la, li pena a ker ti dimoun, li ena a ker zis kapitalis, li ena parski ki fer, zot bizin fer enn retour bann parti ki, bann konpani ki finans zot politikman. Parski bann la inn fer enn investisman, zot bizin gagn retour. Me sitwayin la, ki investisman ki li fer, apar ki li met so lakrwa? Non, se seki souvan Morisien pa konpran. Erer ki nou fer, se sa. Nou les nou abiz de nou konfians, kan bann la vinn prezant nou. Bann la zis dir wi. Si demin, si ou ti kapav dir, ou kone, Hervé, be, mo pou sorti dan mo lakaz pandan enn an, ou vinn res kot mwa, dimoun la ti pou dir wi, li. Me lefe zis parski zot ti anvi gagn eleksion. Me zot pa ti ena vreman a ker sa Morisien la. Zot inn servi sa Morisien la, zot inn servi so konfians, zot inn zwe avek so santiman, e zot inn amenn tou dan enn direksion pou ki zis zot met tou pou zot kapav gagn enn eleksion fasil. Me, elas, Morisien les zot dipe. Zot pe fer demann a lapolis pou fer sa manifestasion la? Nou ki gagn sa an premie. Mo pe dir zot, nou ki finn gagn sa an premie. Fini, wi, wi. Nou, nou finn gagn sa an premie. Mo pa kone konbien fwa zot pe poz sa. Me kan nou pa'nn dakor, lerla bann la ki inn fer aplikasion apre. Mo kapav donn ou, mo kapav donn ou dat, mo kapav donn ou zot. Le 12 nou, nou gagn sa, bann la inn gagn sa, mo krwar le 13 oubien le 14. Epi ena enn zafer osi ki mo'nn remarke osi a laradio ki, vwala, e zot pe fokis plito lor bann sindikalis. E kan nou, nou pa pe gagn sa. Se sa kouvertir la, mo remarke, hein. Se enn zafer tre, tre inportan, parski nou isi pe milite pou tou lemonn. Nou pa pou pe milite zis pou enn sel kategori personn. Me la, mo trouv enn radio ki pa normal ditou, zot fokis zis lor sindikalis. Bon, vwala, misie, se... Ala, vwala, mo sintir, get mwa, get mwa, groser ki mo ete, get mo sintir, kouma mo vini, pi dir mwa, se ankor, mo pa kone mwa, mo kit sa pou Linda. Mo ti anvi razout enn ti zafer. Morisien, li pa mandian li. Morisien, li pa tal lame li. Morisien, samdi 21 zin, nou pe atann ou dan Arab Town apartir 10 er, nou pou marse depi Arab Town ziska Plaza. Mont zot solidarite. Anou nou. Anou nou. Mersi, mersi, Linda, parski mo ti anvi dir enn zafer, mwa osi. Defwa nou bann zenn panse ki bann enpe pli aze ki pe lite, ki pe sa. Non. Nou bann ene pe lit pou nou. Alor nou bizin pa res trankil, nou bizin montre ki nou solider, nou bizin, kouma, parey kouma bann dimoun abitie dir, Morisien kouyon. Pa pans sa. Fos net sa, hein? Ki nou bizin montre ki nou solider ansam ar zot. Mersi. Vwala, zot ena ki kestion ankor? Enn dernie kestion. Donk, kouma ou dir, ou mem, gouvernman la, li la, li pou res 5 an. E vi ki zot, si gouvernman aksepte ouver negosiasion avek laplatform, par exanp, ki bann propozision, bann gran aks, bann propozision ki zot pans pou fer? Nou pe travay lor bann propozision la. An tan e lie, nou pou kominik zot, me nou pe atann ki bann la pa vot sa. Si bann la kontign vot sa, nou pou met kes lakour. Nou pou al lakour. E si ena pou fer enn blok, nou pou fer blok sa bidze la, nou pou fer li. Par tou le mwayin. Li, an parlan d'aksion legal, nou ti koz sa, nou koz sa lor radio yer. Ena trwa lartik ki garanti par Lakonstitision. Lartik 1, ki souvrin, ki demann, ki met tou dimoun lor mem piedestal, legalite, tou dimoun parey. Sa, se lartik 1. Lartik 3, se drwa laliberte. E lartik 16, nou ta gete dan Konstitision, li pou dir sa, nou pe etidie sa parti legal la, pou nou kone, nou, o nivo di regroupman de laplatform la ki devan zot, kouma nou pou amenn sa an Kour Siprem. Biensir, ena trwa pouvwar ki ena dan Moris, ki garan Lakonstitision, lezislatif, le parlman, setadir ki zot, zot fer lalwa, me nou, nou kapav vinn konteste sa bann zafer la. E kan ou pe dir, par exanp, siblaz la, li an total kontradiksion avek Lakonstitision de Moris, parski pou ena enn form de diskriminasion ladan. Donk, nou pa pou al plis lor laport legal, wi, nou ena sa vwa la. Nou ena nou bann dimoun de porte legal, e mo pas enn mesaz osi, ki bann dimoun, parski bann avoka osi, bann avwe, zot pou viktim sa problem 60 an la. E ou poz enn lot kestion, ki bann propozision nou ena? Nou propozision, li sinp. laz de la retret, pansion bizin res a 60 an. Mem pa 60 an edmi, ni 60 an trwa kar, 60 an. Basta. Nou pa Lafrans, nou pa Singapour, nou pa nanye, e Morisien pa pou les li, nou kapav vinn vot zot, oubien serten vot zot, me Morisien pa pou les mars lor so lipie. Sa mo kapav dir. 60 an, basta. Enn ti kestion osi ki bann Morisien pe poz nou, dir nou kifer nou pa pe met kes legal. Me nou bizin konpran ki le Finance Bill, li pa ankor vote. Ki vedir an limem, lalwa la, li pa existe. E aktielman, a se zour la, nou pa pou kapav al met enn kes lakour kont enn lalwa ki pa ankor existe. Donk, se pou sa ki nou pe atann ki osi bann desizion di Finance Bill, swa zot rektifie li, swa zot pe pas li, a se moman la ki nou pran kes lakour. E li inportan ki Morisien konpran sa, parski nou gagn boukou sa kestion, kifer zot pa al met enn kes lakour, se zisteman parski le Finance Bill, li pa ankor et vote, donk ki vedir an limem, lalwa la, li pa ankor existe a azordwi. Nou kapav dir osi sa dimoun ki desid sa la, li pe dan sel lespri, se li pe get deor, letranze e nou. Eski kan nou travay sa, nou gagn saler? Kan nou al fer komision, kouma nou reste? Kan nou pey nou bann zafer, konbien kas nou reste? Li pe get deor, li pe amenn lalwa deor ar nou. Bann la deor, zot dir ou manze an abondans. Zot aste zot bann komision, zot pe kapav fer vwayaz Moris, zot pe kapav vwayaze partou. Eski nou, Morisien, nou kapav fer enn vwayaz? Avan nou fer enn vwayaz, nou pe travay 10 an pou nou kapav fer enn vwayaz. Me li bizin kone ki li pe koze, li bizin kone ki bann desizion ki li pe fer. Li pe fer Morisien vinn plis dernie de dernie. Me nou, nou pa le sa, nou. Nou pa le sa. Mersi. Dans le mois de juin, de mai et de juin lane pase, enn liv pomdamour ti pe vann 35 roupi. Azordwi, enn liv pomdamour, li 150 roupi. Eski ou deza poz zot kestion, be kifer li sa pri la? Se pa klima, se enn mank de mindev. Bann mindev ki nou ena dan lagrikiltir morisien pe vieyi, pe kite, zot pe trouve ki boukou terin pe abandone. Me pena nanye dan se ka la. Alor, wi, vwala. Samem bann personn ki pe atann, parski zot fatige, ki zot pe atann zot pansion. Kestion? Petet a Misie Henry. Dan premie komite la, ki prezide par PM limem, li finn mete ki enn bann kiksoz ki mete ladan, se working conditions. Me par rapor a seki nou dir, ou panse donk ki sa working conditions, sa pa get bann siblaz, non? Travayer de la konstriksion? Les mo met mikro la devan mwa, apre mo reponn ou. Mo pou dir ou enn zafer. Bann dimoun ki pe pran desizion o nivo nasional pou sak sitwayin morisien, eski zot, parski de per an fis, zot inn erit sa bann zafer la politikman. Zot inn erit le parlman. Eski zot inn trap enn marto dan zot lame? Zot inn trap enn lapel dan zot lame? Plim mem zot pa trape, zot pran bann zournalis vinn fer advisor zot pou ekrir zot bann speech. Mo krwar enn korsi zot pena dan zot lame. Eski mwa, antan ki enn travayer dan lindistri de la konstriksion, mo pou aksepte ki enn dimoun vinn dir mwa, sible mwa? Non. Alor, ki ou sigzere? Petet fer enn komite pli elarzi, kot fer enn... Bien sir, non, ekoute, nou ouver o dialog, me mintnan, kan ou pe dir mwa, mo fer komite avek bann la, bann dimoun ki ti pe lit pou nou yer, zordi dan parlman, pa pe fer nanye, mo dir enn tep lor zot labous, me ki pe fer? Parski mo pe dir ou enn zafer, le vetman sanze. Me si ou pran so langouti, ou remet lor li la, ou fer li marse, mo dir, avek so bandrol. E li kone li zafer la anvole li. Me kot li ete? Kot li ete zordi? Kot so bann dimoun? Parski li osi enn sindikalis, li ti ena bann anplwaye lepok ki ti dan so sindika, dan lindistri sikriyer, bien sir. Ena enn zafer mo ti anvi dir dan National Pension osi ki mo'nn lir. Kone enn kriter spesial pou bann dimoun ki travay dan lagrikiltir, dan kann a sik. Savedir laz la li desann. Savedir kan bann la pou amann sa zafer 60 an pou vinn 65 la, mo krwar bann la zot kapav demann pansion laz 50 an pou bann madam dan lagrikiltir e 55 pou bann misie. Eski sa osi sa pou monte la? Tou sa bann kestion la bizin poze. Mwa, ou pe dir mwa konsiltasion avek le gouvernman, mo dir ou enn sel zafer, mo ena boukou kestion pou poze, mwa. Mo pena propozision pou dir, apar nou dir, 60 an, se enn, zot koz welfare state. Me welfare la, se nou sa. Se nou ki roul pei. Lakaz ki bann la pe reste zordi, sato ki bann la reste, se Morisien ki'nn mont sa pou zot. Travayer morisien ki'nn mont sa pou zot. Zot pa'nn poz enn blok, zot. Si zot inn pran enn konpagni, bann gran, gran konpagni kapitalis isi ki ena dan Moris, se bann ti travayer mem ki travay ladan. De ce pas, nou, mo pou dir ou, se pa propozision ki nou pe fer. Mo'nn koz enn sel zafer taler la, enn mo, e Misie Loki inn repran sa, se Lindi Cordonnier. Laklas travayer dan lakonstriksion pou amenn enn konba pou fer enn vre Lindi Cordonnier ki pou penaliz tou bann konpagni isi. Lagrev, se enn drwa sa, ki garanti par Lakonstitision. E nou pou anonse ki dat, ki ler nou pou fer sa, enn lindi, okenn travayer dan lakonstriksion pa pou travay. Sa, nou pe anonse zordi. Mersi. Vwala, bann kamarad, si zot ena kik kestion ankor. Pena? Sinon, mo dir zot mersi boukou pou zot prezans. Mo espere zot kouver li e nou zwenn samdi 21 Arab Town a 11 er. Mersi boukou.